Диналъул вацал, нилъеда тӀаде вачӀун вуго нилъер «Ассалам» газеталъул цӀияб тарав хӀалтӀухъан вуго, гьесие буго камилаб бутӀа сабакълъухъа рагӀи. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг кӀодо гьавун, авараг гьавураб моцӀги кӀодо гьабун, гьаниб мажлисалда нилъерал нилъер киназулго Аллагьас гьаб къабулаб мажлислъунги гьабеги, нилъер аза-азар квешарал нилъедаса ккарал мажлисал нилъ гӀахьаллъарал гьезул мунагьазе кафаратлъун чӀолеб мажлислъунги нилъер гьабеги. Нилъ ругеб заман кутакалда Аллагьасе рецц гьабизе, шукру гьабизе кколеб заман буго. Щай-щай гурелъул цебе заманаялда гӀараб цӀаларав, гӀелму цӀаларав, гӀажам цӀаларав, цӀаларавил абун чияс хвей гурони лъай щолеб букӀун батичӀунани, жакъа къоялъ нилъеда цебе рагьун буго гӀурус хатӀ, алфавит хатӀалда, гӀурус мацӀалда, магӀарул мацӀалда, цоги-цоги мацӀазда кинабниги гӀелму тӀарахъаде нилъее хӀажатлъулеб, нилъее чара гьечӀо къваригӀунебщинаб жо, нилъехъе щолеб, нилъеда ругьунаб, нилъеда малъараб, алфавит мацӀалда нилъеда кинавниги чиясда цӀализе рес бугеб хӀалалъ цебе сокӀун буго. МагӀарул мацӀалдагӀан гӀемер гьединаб хъвараб тӀехьги бачӀунеб нилъеда тӀаде гӀелмуги лъайги цоги мацӀаздаги батиларо. Гьезда гьоркьосан ккола нилъеда киназдаго лъалеб машгьураб «Ассалам» газетги. Гьеб газет къола хадуб соналъ нилъеда тӀаде бачӀунеблъун бугеб газет буго, нилъер рокъобе гӀелму бачӀунеблъун бугеб газет буго. Чара гьечӀого нилъеда лъазе кколеб гӀелму тӀаде бачӀунеб, нилъеца цинги руччабазда, лъималазда малъизе кколеб жо, нилъер цинги гьеб газеталда рукӀуна суалал-жавабал, нилъеца кьелилан ккарал гӀадал, нилъеда цинги нилъ ургъулел рукӀинчӀел, нилъ тохго рукӀарал, цинги гьединаблъун бугеб газет буго «Ассалам» газет. Гьеб нилъеца цӀали, гьеб газеталъе хӀакъикъаталда кьучӀ лъуравги къуддиса сирругьу нилъер ЧӀикӀаса СагӀид устар вуго. ЧӀикӀаса кӀудияс, нилъер устарас къуддиса сирругьу абуралдасанги буго, дицаги гьеб газет хъвала, дицаги гьелъул тӀалабги гьабула, гьеб «Нурул Исламги» «Ассаламги» кӀиябго газет. Дидаги гьелда жаниб гӀемераб лъай-гӀелму батула, цинги гьеб хъваларев, гьелъул тӀалаб гьабуларев, гьелъул миллат гьечӀев чиясдасаги дун рази гьечӀил абун. Жакъа, диналъул вацал, цохӀо гьеб жо нилъее, гьеб жо гӀезе ккола нилъее газет хъвазеги, гьеб цӀализеги, гьелъул кӀвар гьабулезаса нилъ рукӀиналъеги. Гьаб датунда дарусидаги дир лъалеб баяназда рукъун гьабаалда лъикӀаб подпискаги буго, хъвалиги буго, почти 90 проценталъул гӀадамазул подпискаги буго. Цинги нужеца гьеб чучлъизе течӀого хъван, цӀалун, лъимал цӀализе тӀамун, жакъа нилъер гӀисинаб гӀел школ лъимал гӀун рачӀунел руго, алфавиталъ, хӀарпалъ, гьаб магӀарул мацӀалъ, рахьдал мацӀалъ хъвалараб жо цӀализе бажаруларел лъаларелъун. Школалдаги гъол дарсал дагьарун гъобги цӀалулел гьечӀони, телевизор, интернетал жалиги ругонани, магӀарул мацӀалъ, рахьдал мацӀалъ хӀарпаз хъвараб жо цӀализе гьадин дурун хехго цӀализе бажаруларелъун магӀарухъ гӀун рачӀунел руго лъимал. Жакъа гьеб жоги букӀинчӀого букӀине, хъвана бачӀана рокъобе газет, тӀамуна лъимал цӀализе, тӀамуна хъизан, тӀамуна цӀализе, жинцаго цӀалана, цинги нилъее кутакалда манфагӀатги, пайдаги, гӀелмуги щолелъун бугеб газет буго. Гьелъухъ нилъеца кьолеблъун бугеб гӀарацги цо чи бецед гьавизе, цо чиясул кисине унеб, яги цо чиясул политика бачине унеб жо гуро гъоб, гьеб жоги буго газет цӀикӀкӀинабиялъеги, тираж цӀикӀкӀинабиялъеги, батӀи-батӀиял шагьаразда, Россиялда представителал теялъеги, цинги гӀадамазухъе гьеб, кафурзабазухъе гьеб газет щвезабиялъеги, гьеб газет гьоркьолъун исламалде рачӀарал гӀемерал гӀадамал рачӀиналъул хӀужабиги руго. Цинги дуре дагӀваталъ арал чагӀиги газета «Ассаламалъул» представителил абун ананиги, батӀи-батӀиял шагьаразда арал чагӀи, дол чагӀияз цинги гӀемераб кӀудияб хӀалтӀиги гьабулеб буго, нилъер халкъ данде гьабиги, гьезие мажлис-мавлид гьабиги, цоги цинги рузман байги, цоги-цоги цинги гьаб халкъалда гьоркьоб динияб иш гьабиги, кафурзаби исламалде ахӀиги, гьеб хӀалтӀиги гьабулеб буго «Ассаламалъул» ритӀарал представителаз. Цинги гьелъие квербакъулелъун жо буго «Ассалам» газет. Цинги гьеб газеталда хурхун нужер суал батанани, бачӀин кватӀиналъул батанани, цинги гьебги кьезе бегьула, гъоб нужерго букӀухъани хисизабизе жо гьечӀо, гьав МухӀаммадилдасан нужеца подпискаги гьабила, цинги гьас щвезаби, тӀинаб бакӀ бугелъул, цинги гьаз тадбир гьеб щвезабиялъеги гьабила, цинги нужер обе суал батанани, хисизабизе те, нужер цинги предложение батанани, гъобе хъван битӀизе жо батанани, гьел дун гьоркьоккун гьебги гьабизе бегьула. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.